Hoy hablaremos del Bulldog francés Fluffy. El Bulldog francés Fluffy posee una combinación de razas muy particular. Es decir, se deriva de un cruce entre el Bulldog inglés y los perros ratoneros franceses. Así es como estos perros adquieren su característico pelo largo, por la participación de esta segunda raza. A través de muchas generaciones han desarrollado tal peculiaridad. ¿Cómo se hace presente el gen del pelo largo en la población? En primer lugar, el argumento común que plantea el público en general y otros criadores es que el Bulldog francés de pelo largo es una raza mixta, mezclado con un pequinés común o con un chihuahua de pelo largo. No podemos decir que esto no haya sucedido en el pasado, ya que en todas las industrias siempre hay gente deshonesta. La raza se desarrolló históricamente en el siglo XIX y fue un cruce entre un bulldog inglés y perros ratoneros locales en Francia. Se puede argumentar que estos perros ratones locales podrían haber tenido un pelaje largo o haber portado un gen de pelo largo que se ha transmitido de generación en generación. Para saber de manera objetiva cómo se ha desarrollado la raza Fluffy, nos adentraremos un poco en el tema de la genética. Según esta rama de la biología, toda característica viene dada por la combinación de dos genes. El aportado por el padre y el que aporta la madre en una nueva cadena. En la genética canina, específicamente, la particularidad del pelo largo se debe a la presencia de un par de genes. A este fenómeno se le atribuye el nombre de factor de crecimiento de fibroblastos, FGF, por sus siglas en inglés. Se trata de una característica biológica que se puede asociar al Bulldog francés Fluffy, en razón de su ascendencia. ¿Qué es el gen Fluffy en la raza Bulldog francés? Si hemos llegado hasta aquí, de seguro te habrás preguntado qué es el gen Fluffy. Es muy probable que algún paseo por la plaza o en algún centro comercial te hayas encontrado con algún Frenchie de cabello corto. Sin embargo, habrás notado en las redes sociales muchos Frenchies que además de ser tiernos poseen el cabello largo. Esto se debe a que se trata de una especie exótica y única y, por tanto, poco frecuente. Además, sus distintivos rasgos fisiológicos se deben al cruce de los genes de unos padres que resultaron en este problema genético. El gen de Fluffy o gen de pelo largo, es una estructura molecular que aporta una longitud mayor de masa capilar o pelo en determinadas razas. En el caso de los Frenchies se consideran una alteración genética. Sin embargo, a nivel biológico no significa ningún problema de salud para estos canes. Simplemente, se trata de una enfermedad clasificada como autosómica recesiva. Esto quiere decir que para que se herede, el organismo receptor debe adquirir este mismo gen de ambos progenitores. ¿Cómo es la genética del Frenchie de pelo largo? En el Bulldog francés Fluffy es posible encontrar dos variantes genéticas, las cuales definen entre otras características, la longitud del cabello. Es decir, los bulldogs con pelaje corto portan el gen SH, y los bulldogs de pelaje largo el gen LH. Siendo el gen del pelaje corto el más dominante y el LH el gen recesivo. En este sentido, en un cruce genético entre dos portadores de esta raza se administrarán las dos moléculas, SH y LH juntas. Siendo el gen SH el que predominará al momento de definir la herencia genética, dejando al LH oculto en las cadenas de ADN del organismo receptor. En consecuencia, para que el pelaje largo logre manifestarse ambos progenitores, deben poseer la variante del gen recesivo. Esta variedad dentro de la raza es considerada como exótica, pero no es la única. Entonces te puedes preguntar, ¿el Fluffy es uno de los perros de moda por su parecido a un oso de peluche? El origen de esta variante genética aún no se define bajo un solo criterio. Por un lado, encontramos teorías o argumentos que asocian esta característica a una mutación genética en alguno de los múltiples cruces que estos canes han sufrido. Asimismo, existen personas que lo atribuyen a la introducción de una tercera raza con características fenotípicas diferentes a la del Bulldog francés Fluffy. Una peculiaridad que presentan los perros de esta raza es que se ha comprobado que tienen una tendencia a sufrir, en mayor medida, golpes de calor. Esto se debe a que el Bulldog francés Fluffy posee un pelaje de mayor grosor. Es por esta razón que no se recomienda comprar estos perros si se vive en ambientes tropicales, calurosos o muy húmedos. Estas condiciones hacen que aumenten las probabilidades de que los canes puedan sufrir por el calor.